Hola amigos, ¿cómo están? Un gusto saludarles nuevamente. Hoy voy a leer para ti la leyenda de la ballena y luego podrás buscar en una siguiente parte, en la segunda parte, una manualidad para acompañar esta lectura. La leyenda de la ballena de Emma Wolf y Marta Prada en la editorial Primera Sudamericana en la colección Cuenta América Naturaleza. Vamos a ver de qué se trata. La leyenda de la ballena. Las ilustraciones son de Oscar Rojas y Luciana Fernández. La leyenda de Gus. ¡Oh no!, dijo el indio cuando vio a la ballena durmiendo encima de sus mocasines. No era la primera vez que Gus, la ballena, aplastaba sus mocasines. En realidad, aplastaba todo lo que se ponía a su alcance de su panza. Para recuperar los mocasines, el indio tuvo que empujarla y pesaba 30 toneladas. Por entonces, la ballena vivía en la tierra, entre los tehuelches. Andaba de un lado para otro, suelta, pastando, sin pensar que estaba muy lejos de ser flaquita, que no podía recostarse contra un arbusto sin triturarlo. Pero el gran peso de Gus nunca fue el verdadero problema. El problema era otro. Entre los tehuelches desaparecían las cosas, las plantas, los animales, la gente. Un zorro, una mara, un peludo, de pronto dejaban de estar en un sitio para estar en ninguno. Los toldos, los quillangos, de piel de guanaco, los perros con que los indios cazaban, un árbol con su raíz, una bandada de flamencos se evaporaban, ¡puf!, sin explicación. Lo mismo ocurría con las personas, grandes y chicas, familias enteras, atareadas en cocer sus taparrabos o a punto de almorzar tranquilamente. Sus huevos de ñandú desaparecían en el aire. Los tehuelches le pidieron ayuda a Elal. El héroe Elal descubrió que Gus bostezaba y al bostezar se tragaba cualquier cosa que estuviera cerca. Su bocaza funcionaba como una aspiradora potente. La abría ¡ajum!, y era capaz de mandarse al buche media toldería y sus alrededores. Importante. Las ballenas bostezan de sueño, de aburrimiento o de timidez. El misterio estaba aclarado. Pero ¿cómo recuperar todo lo que había en la panza? Elal se convirtió en tábano. Aprovechando un bostezo, se metió dentro de la ballena. Estaba oscuro. El héroe clavó su aguijón en la garganta de Gus. 1, 2, 5 veces, hasta que la molestia la hizo carraspear. Con la carraspera, la ballena expulsó a todos sus ocupantes, incluido Elal. Salieron de manera algo violenta, pero ninguno se quejó. Así fue como recuperaron la libertad las maras, los zorrinos olorosos, los ñandús, las plantas con sus raíces y los indios con sus adornos de plumas, sus quillangos, sus boleadoras, sus mocasines. Elal pensó que el mejor lugar para la ballena no era en la tierra, sino en el agua. Transformó sus patas en un par de aletas y la mandó a vivir en el mar, con orden de no tragarse nada que fuera más grande que un huevo de langostino enano. Por eso ahora ella se alimenta solo de cosas minúsculas.
A Gus le gusta el mar, está mucho más cómoda y sobre todo más fresca. El territorio donde vivían los tehuelches quedó bastante pelado. Esto se debe a que la ballena anduvo largo tiempo arrastrando la barriga por ahí. Pero igual es lindo, así liso. La leyenda de la ballena de Emma Wolf y Marta Prada. Y mientras nos volvemos a ver, yo te leo.